dechrau fan hyn yn y gegin gyda Lisa. Nawr, ti'n sôn Brecdan, ond nid Brecdan cyffredin yw hwn, y fel Lisa? Na, ni'n mynd i ddod i lot o flaseiddiau hyfryd gyda'i gilydd, ac i ddechrau gyda, mae pob Brecdan da yn gorfod dechrau gyda bara da. Felly, fi wedi dewis un o'r torth panini bach yma fan hyn, a fi wedi agor e lan, a chi'n gweld, mae digon o dwlle yn hwn. A beth sy'n neis am ti hwnna yw, mae'n ymstigno sydd a'r cyfan. So, fi'n just torri hynna yn hanner. A beth dwi'n mynd i wneud, dyn ni ddim yn defnyddio menyn, ni'n mynd i ddod i bach o olew o lewydd fan hyn, neu olew blodau'r haul. Beth yw hwnna'n neud, Elisa? Ne, jyst yn neud, wel, gyd i weld nawr, beth dwi'n mynd i wneud yw gosod hwn nawr, a fi moyn cwpl falle o hadau chili falle, jyst i rhoi bach o gic iddo fe. A fi wedi gwresogi hwn gyda bach o olew, a fi jyst yn rhoi rhain, ben i weired, mewn i fanna. Tosto nhw, fel bod nhw'n cynhesu trwyddo, a wedyn mae'n dod, bydd e'n crwst ar y tu fas, bydd y tu fewn wedi coginio, wedi meddalu, wedi rhyw fath o lliwio tymu bach. A ti'n mynd i gael lein neis nhw'n dweud? Ie, na pan fi'n gwasgu nhw fel hyn i gael yr llinellau bach yna. Fe chi'n meddwl bod, dim ond rhyw fath o ridges bach, si, ond mae'n ddigon weithiau i greu siap ar y cig ac ar y bara. A wedyn mlaen at y Stêcin, mlaen i chi pa fath o Stêcin, chi moyn, fwy o gyd chi'n ala gorau gyd fydd y Stêc, i fod yn hollol onest. Fillet sydd gyda fi fan hyn, chi'n gallu defnyddio, ond i di meddwl falle defnyddio'r Aberdeen Angus gan bod yr gêm o'r Afanfori, ond fi di mynd am yr un fillet, a fi di i orchuddio fe mewn bach o olew a ffypur, fel bod e'n just... Rai fi weid, fi'n dwlu ar Stêcin fillet, yn hoff i ni, ond mae e'n gallu bod yn ddrud, yn dweud? Odi. Be bydde ti'n mynd am os na, falle ti eisiau gwario gymaint ar fillet? Rump falle? Rump, neu sirloin, ribeye yn hyfryd hefyd. Gofynnwch eich bwtiwr beth sy'n orau ar y diwrnod a beth sy'n gyda fe i fod yn onest. Fi'n mynd i dynnu'r coesyn bach na mas o'r madarch fan hyn. Os ydyn nhw'n rhoi tew iawn, fe allwch chi, fe na cilledd trwyddyn nhw fel hyn i dorri nhw yn llai o faint. Achos fi wedi defnyddio rhai mowr agored yma, a fi'n mynd i ddodi ar hynna mewn fyna nawr, a'i gwasgu nhw lawr to. Gewn ni check bach ar y bara, a ti'n gweld fel mae hwnna wedi lliwio. So dyn ni'n rhywna i ffwrdd a'i gosod nhw fyna. Geith y Stêcin i fe mewn. To mewn i, a chi'n clywed y sizzle, mae'r pan yn dwym. Pidwch a dod i Stêcin mewn i pan o'r. Achos mae dwi ddim yn gweithio, dwi'n yn ffrio, mae jyst yn eistedd fyna yn gwresogi a does dim byd yn digwydd. A mae wastraff amser. Wastraff amser, a dwi'n Stêcin yn dda ar y diwedd. Felly, yr madarch yn mynd mewn, yr Stêcin yn mynd mewn, a pidwch a symud nhw'n bwyty. Achos os oes gyda chi'r llinellau yma fel hyn, chi moyn iddyn nhw i stico, a wrth rhaid coginio, wedyn mae'n dod i ffwrdd. Os chi'n cadw symud chi'n mynd i ymharu ar y llinellau a'r cyfannol. Llinellau dwi'n dyn anghywir. Ie, fi wastad yn symud o beth i chi. Dwi'n licio pigo fy fyny i weld os ydych dechrau brownio. Na, jyst gad nhw fod. Beth sy'n digwydd yw, mae fel cwcan y pigiau ar y man, maen nhw'n coginio o'r gwylod lle mae'r gwres. Wrth bod e'n mynd i'r canol, prynu ni'n troi nhw drosto a ni'n ailadrodd y broses. Os chi'n moyn nhw wedi gwneud yn dda, os chi'n moyn nhw droi nhw sawl gwaith, fi'n mynd i gwcan rhain tan bod nhw yn weddol. Well done, ti'n meddwl, ie? Well done, ie. Mae rhain wedi bod yn medium. Fi'n licio nhw eitha glas, i fod yn hollol onest, achos chi'n cael blas ag amser y cig yn hyfryd, ond fe na fi rhain yn medium, a rhaid gyda chi fyna'n barod. Dwi'n dychmygu dyna sy'n ti'n cymryd i ti hana, ie? Ie, fi'n licio bod y bach yn... O na, dim yn las, dim cweit yn las, ie, ond i fi, ar ôl cael Stêcin wedi cwcan yn well done, sy'n lot o flas yn y fe wedyn, ar ôl... Beth i ti'n? Y Carmarthen, dwi'n tueddu fod yn well done. Typical. Ond medium... Tynnu'r glas i gyd mas o'n fe. Alun. So, fi'n droi y madarch nawr. Fi wedi dod i winwns mewn hefyd gyda bach fwy o olew. A beth sydd gyda fi fan hyn nawr yw bach o liam perrins, yr Worcester sauce, bach o tongue twister ar teledu, bach o tabasco, os ydych chi'n licio bach o gic to mewn yn hwnna. Beth dwi'n mynd i wneud yw just gosod peth o hwnna, fi'n mynd i droi y Stêcin gynta. So, newn ni droi e fel hwnna nawr. Chi'n fi gweld fel hwnna. Mae hwn jyst yn rhoi bach o flas ar ben y Stêcin. Dodwn ni tymau bach ar ben yr madarch fyna, popeth hefyd. A wedyn, mater o aros, ond mae eisiau rhyw fath o dressing arno ni. Felly, mewn fan hyn, fi jyst yn mynd i fynd, sy'n rhaid prynu dressing, bach o mayonnaise, dwch chi'n ei mayonnaise eich hunan os chi'n rili moyn, bach o fwstad Dijon fan hyn, ond neu unrhyw fwstad eto, i fod yn hollol onest. Os chi'n licio bach o cic to... A lot o gic yn hwn, Lisa, mae'r tynnu'r gwaith i'n rhoi tabasco mewn. Fi wedi cadw'ch rhai chi yn weddol, oce? A wedyn to, ni'n mynd i fynd a tamed o'r liam perryn fanna, a ni'n mynd i ddodi hwn nawr fel heinen ar y bara. Mae'n mynd mewn y twtau bach yna fel chi'n gallu gweld, Wedyn bach o lettuce
unrhyw letys. A mae'r rhain, fi'n gwein bach o snap, bach o crunch. crunch. A dy hwn ddim yn cymryd gomod amser, Lisa. Dwi'n meddwl popeth ti'n barod i fynd, ti'n neud hwn hanner amser yn y gêm fori a mwynhau yn yr amser. Wedyn bach o dressing dros y top to. Mae'n amser sydd gyda ni. O, mae Felly fydd y Stêc yn... rhyw funud a Funud fach. Right, eiliad. okay, dewn ni... Mi asor ni bach tinnau mas ten, okay? Wasgwn ni fel awr ti'n bach. Falle gallu fi Alun dechrau blasu be fynnag. Ie, fi'n ni ddod i'r madarch ar hwn fel hyn. Okay. Hyfryd. A wedyn bach o'r winwn. I fod yn hollol onest, byddwn ni'n coginio'r ein tamed yn fwy, ond fi'n moyn chi gael gweld yr effaith. A wedyn dwi'n ni dod mas a hwn. Yn ddelbrydol, wastod gorffwys Stêc. Okay? Ond fi'n ni dorri'r rhai nawr, a fi'n gwybod fe rhai o'ch chi gytre yn mynd, o, dwi ddim wedi coginio, ond wir i chi, bydde, mae hwn yn mynd i fod mor hyfryd i fi. Stêc dros y top. O, mae hwnna. Ysdi lond ceg fan hwnna. A wedyn, i beth bach to i orffen, caws glas, fatha perlas, perlwen os na chi'n hoffi caffi caws glas. Dyna ni, y top Waw, Lisa. a wedyn y banner wrth gwrs, achos dyna pwy sy'n mynd i ennill lori, siwr. Gen i weld. Dwi'n meddwl, fi'n bach bod fi ddim wedi bita cynno mowr heddi, achos mae hwnna, fi'n mynd i gladdu hwn yn yr egwyl. O, nes i ddim dweud, mae peint fan hyn oherwydd, os chi'n moyn fwy o blas, tamed o gwrw dros y top Bach o to. gwrw, fyd? A mae hwnna'n rhoi blas arogl hyfryd yn y stafell. Be gewch chi well? Diolch, Lisa. Edrych ymlaen i flasu dy flapjack hefyd. Nes ymlaen, flapjack, ynda. Diolch. Reit, da ni eisiau clywed eich barn chi fel